I don't like Tapus. Every single time I catch them, I crash. So I'm actually boycotting. Exactly. I want anything but those. I would take a shiny Bellsprout over those. Doorbell, but shiny. You're going to get a... No way. No. Oh my god. But I said I don't. I do not want. Do Hi. Not, universe. I said not. Wait, Connor. Do you have an axe on you? You know I do. Yeah. Ha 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 ha